Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҟны Федерико Гарсиа Лорка иҩымҭа «Бернарда Альба лыҩны» апремиера мҩаԥысит ҩышықәса раԥхьа. Уи нахыс ари аспектакль ахәаԥшцәа бзиа еицырбо иҟалеит, Аԥсуа драматә театр иналукааша ақәыргыламҭақәа ируакхеит. Убри азыҳәан ауп Маиҟәаԥ имҩаԥысыз афестиваль ашҟа Аԥсуа театр ааԥхьара анаиу, атеатр анапхгара иаразнак аӡбамҭа зрыдыркылаз аспектакль «Бернарда Альба лыҩны» афестиваль ахь ашьҭразы. Аԥсны бзиа еицырбаз «Бернарда Альба лыҩны» Маиҟәаԥтәи ахәаԥшцәагьы гәахәара дула ирыдыркылеит. Аспектакль ахыркәшамҭаз анапеинҟьабжьқәа акыраамҭа еихсыӷьуамызт, уимоу акритикцәагьы профессионалтә хәаԥшышьала ари ақәыргыламҭа ахә даара иҳаракны иршьеит. Аспектакль «Бернарда Альба лыҩны» Маиҟәаԥ имҩаԥысыз афестиваль аҟны иреиӷьу асценографиа ҳәа апремиа иаԥсахеит. Иреиӷьу асценографиа иаҵанакуеит адекорациа мацара акәымкәа, ашәҵатәы, ахцәы ҟазҵо роума, агрим актрисацәа ирҿазҵо лоума, алашара ықәзыргылаз иоума, иара насгьы амизансценақәа иуҳәар ауеит, ари иреиҳаӡоу ҳамҭоуп, избанзар иааидкыланы асценографиа захьӡу абри визуализация образа спектакля. Уи ақәыргылаҩ, арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лажәақәа рыла, «Кавказский меловой круг» захьӡу жәларбжьаратәи афестиваль еиҳарак ҵакыс иамоуп Кавказ атәылақәа ртеатртә коллективқәа реиҩызара арӷәӷәара, реибабара, аԥышәа аимдара. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, ари афестиваль излабжьоумыжьша абри Нхыҵ Кавказ, иара Кавказ зегьы иҟоу атеатрқәа реибабароуп. Ари афестиваль еиҳа ахы хоуп аиҩызарахь, аибабарахь, аиашьара ашьақәырӷәӷәарахь, убри аҟынтә иҳаман алшара Нхыҵ Кавказтәи спектакльқәа рыхәаԥшра, ҳколлегацәа, аколлегацәеи ҳареи ҳаиԥыларақәа, ҳаицәажәарақәа, еиҳарак убри аганахьала ари ныҳәак еиԥш имҩаԥысуа фестивалуп. Аспектакль аҟны ароль хадақәа руак назыгӡо, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Изольда Рухааԥҳа илҳәоит, Аԥсны анҭыҵ ақәгылараан актиорцәа зегьы еиҳа рыгәқәа шыхыҭхыҭуа, избанзар еилыркаауеит аҭакԥхықәра ду шацу. Маиҟәаԥ ҳақәгылара даара иҳақәҿиеит, лҳәоит Арухааԥҳа. Ахәаԥшцәа даара ибзиаӡаны ҳрыдыркылеит, уи еиҳау хәшьара ыҟам ҳара ҳзы ҳәа азгәалҭеит актриса. Ибзианы ҳрыдыркылеит, ҳаннеи инаркны иҳацыз аҿар, абри ажәҩан аҟынӡа иԥымло ҳәа убас ргәы ҭгәырӷьаауа, ҳара ҳзыҳәан ргәы дуны убас рхы мҩаԥыргон. Иара урҭ рыдагьы шәара зегьы шәреиӷьуп, шәара зегьы шәреиӷьуп, абри ргәы ҭыҷҷаауа, ргәы ҭыҷҷаауа, уи угәы ианахәа, аҵәахрагьы даараӡа иуадаҩуп. Дара рымацара ракәӡам, ирацәаҩхеит иҳадызныҳәалоз, иаҳбахьоу иреиӷьуп ҳәа абас ахәшьара азҭаз рацәаҩӡахеит. Маиҟәаԥ имҩаԥысуаз афестиваль иара убас иалахәын Нальчик, Черкесск, Назран, Грозный, Владикавказ, Цхинвал, Махачкала уҳәа зынӡа 12 рҟынӡа атеатртә коллективқәа.